Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Baro nga agsapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, masapul apirmaam da gito'y, kasapulan mi di opisina. Saan ko pa mabalin na pirmahan data? Masapol ang makitak amin ang records. No talaga aday ta tinapanantidakkel agatad. Apay ang masapul ang makitam dagiti records. Kastam lang arudan. Bayam adda kami ti aggunay para kan ka. Kasano apirmahak? Ket dakkel agatad dayta kayat tiyong irwar. Sana kasigurado. No adda kasta a project apapananti kwarta. Basta pirma am tapno malpasan. Kasapulan dayta tapno makagunay kamin. Ingka pa ikabil ijay library. Kita pa yan imbag. Ala, inakikabil. Ngam pirmaam to. Ay, baldado ka lang arudan. Ado laki di nga mumuna ya. Ay, buwisit kit di. At day nawaga kagayim ko. Nagpaarami dak iti flyers. Ingka alain, tapaiwaras mo. Anya ka di tilinaon ti flyers, sir. Kasapulak ti caregiver. Apay nga minakilat ang nagpakada ti caregiver yo, sir. Sadot da amin na. Nangatumat ti ited ko asweldo da. Mas daawak nga rod, sir. Kunakno da kayo tinang papanaw. Apay ko maapapanawag. Narigat ti agbirok iti caregiver. Bareng adaga-apply, sir. Sige, inak nga rodan. Numabalin, maiwaras yo amin itangal daw. Ariglado, sir. Tumulong hak nga giwaras. Nalpas kumatan ti trabaho dito. Awan sabon, manang. Aglaba ako, mangam awan paglabak. Awan ka din? Ay, sapay basiton ti urnong ko. Manipod nag-close ti pagtrab-trabahuan mi. Pati gatas ni Dick. Basitan, manang. Uray ko man makastrakak manan iti trabaho. Apay ngamin anang recap di klinik a pagtrab-trabaho, manang. Napan iji abroad di Dr. Abos mi. Awan gaya, manang. Ada inyawad da kanyak ita iji ruwar a flyers. Maipapanmat iti trabaho. Kita ano kayat mo? Sige, ading ko. Apay anak kasukat ka, mami. Papanam. Inakagbirok iti trabaho. Tapno adda igatan ko iti gatas mo. Kan pagbayad dito'y boarding house tayo, anak. Ay, agpatiak ka di. Wen anak, amang ano di dakawatan iti trabaho no sumurot ka. Saan abale, tadamot ni ti tamaan na akadwam. Ay, mapayak ka di jay, mami. Jak amo anak ko, mansyon ti papanak, agkasapulan da iti caregiver. Ubing ka di ti aywanam. Jak pay amo anak ko. Amang ano nataangan, mabalin ka no ti saan ngagstay-in. Anya ti stay-in, mami. Ti stay-in, agyan ka ijay uray rabi. Ngam no stay out, mabalin ti agawid iti malam kalpasan ti trabaho. Awan ka di pa imay ang nag-apply a caregiver, manang. Awan pay mat, sir. Naiwaras ka no mat amin di impawaras ko flyers. Kaaduan ngamin a caregiver. Kay kayat dati agabroad. Nangato mo ti ited ko asweldo. Ti mga sikaso kanyak. Adan to siguro, sir. Nabiit pa'y matanay waras dagiti flyers. Sapay ko mata da umay ag-apply. Aguray ka, sir. Adda makitak a babae iti ruwar ti gate. Amangan no aplikante dayjay. No aplikante. Sigurado nga ag-doorbell. Nagring agpaiso ti doorbell, sir. Inakpay kitaan. Aplikante ka ka, miss? Wan manang. Nabasak ti may sa kadagiti flyers yo. Ay, umunag ka, ading ko. Babaan iti suot mo. Katulong ka kadimot dito'y, manang? Wan, ading ko. May salaan ti amo ta dito'y. Lakay ka di? Wan no, bakit? May sa abaro, ading ko. Baro ko na yun? Agpaasikaso ti may sa abaro?
Nabaldado, gapo iti maysa nga aksidente. Manipod kas jeti kasasaad na. Nagbalinan anaunget. Kayat mo asawan? Naunget ti kungkunam abaro manang? Anong sa mo na ading ko? Irritable, ta saan nga minan ang makagaraw? Saan ka di pa'y ang makagaraw ni Boss Charles, sweetheart? Saan pa ay? Agnanayon kumakas dyan ni Insan Charles. Tapno siya kung ti agbalin na boss. Saan ka di a pinapanaw mo di therapist na? Pinapanaw ko Tapno saan nga agsubli iti sigot ni Charles. Tapno agnanayon na baldado. Di na ka dinaamon a pinapanaw mo ti therapist na? Tineksak ti therapist na. Binalaagak. Amo matgayam tinararamid mo. Kaya't mo asawan, di na amo asikat tinang balag. Nangaramatak iti sabali a cellphone. Masapul nga awan therapist na. Tapno duatan tong agari iti opisina ti negosyo. Adtuyan ti aplikante, sir. Naimbaga bigat yo, sir. Anya ti sigod a trabaho. Nurse sa iti privado a klinika, sir. Napan iti abroad ti Dr. Abosmi. Trabaho ka di a talaga ti imayam ditoy. Wenno da sabali a panggap mo. Sir, saan ka di nga kasapulan kayo iti caregiver? Wano, da kayo ti ada sabali a panggap na. Anya? Ada may nga anak ko, iso kayat ko ti maadaan iti trabaho para kan kuana. Ayan ti ama ti anak mo. Awanan, sir. May saak a single mother. No adda anak mo ako nam. Anya ti kayat mo. Stay in when you stay out. Stay out ko, sir. Tapno saan kami nga agsina iti anak ko. Okay. Ni manang Silvia ti mga ibaga iti trabaho. Inak pa iti silid ko. Pakiduron mo ti wheelchair ko. Manang, nabayag ka din abaldado ni boss? Nabiit pa'y. Desperado. Tano adda umay ditoy. Kasla kayat da atagi ko ang ti kinabaknang na. Apay nga takas ta ti tao. Uray saan da kukwa, kayat da atagi ko an. Kunada, ati kinabaknang ka no. Napuno iti agduduma asulisog. Ado ti agbasol ga po iti pirak. Agpay sumat kat diti nakunayong manang. Kaadwan akrimen ang mapaspasamak kat ada connection na iti kwarta. Isu ano umay dagiti adda iti opisina ni boss. Kaslaman saan da kay lalaan ni boss. Saan aron ba nga agnanayon abaldado ni boss, manang? Di da ka di inyo man iti therapist kalpasan ana disgrasya? Adda, nabiit pa'y lang. No kwa, agpakadadan. Kumpleto mo ti usaran ti therapist iti may sa asilen dito'y mansyon. Ngam no kwa kat agpakadadan. Adda ka mat kaya man, mami. Adda ka din trabaho. Wan anak, may sa abaro ti boss ko, ngam baldado. Ay, anya ngay ti aramidam kan kuana. Siyak ti mangisagana kadagiti arwatan na. Kan siyak ti mangdigos, tasaan nga rod ang makapag na. Dingusam ti baro, mami. Awan ka di, mami na. Awan ka nun kung nati katulong na. Saan nga min unay ang makagunay ti ima na. Baldado ngamin, anak. Ay, kasano nga ron ngay, no mapan iti kwarto na. Iti salas, kuno saan, iti kusina. Adda dipilid at ugaw na. Paiduro na ti dipilid at ugaw, no sa dino ti kayat na apapanan. Ay, bak nang nga rod Wan anak, mansyon ti balay na. Ha? Mansyon? Makapanak to nga tamat dita a mansyon, mami. Aguray kayo, tatulungan kayo nga umalis iti tugaw iti banyo, sir. Kat kalpasan ang makadigos kayo, kaduaan kayo ijay therapy room. Apay lang. Awan serbi data at therapy room. Saan kayo aron bang asumuko, sir? Mamati ak ngagbaliw to ti amin. Basta buyugan nyo iti anos, kan kirad ti pakinakam. At dapay nga tanamnamak.
Nabayag basiten, sipod na baldado ak. Ngam awan nagbaliwan ti amin. Anos laang, sir. Tulungan kayo. Apay nga aramidam dagitoy. Pasto ti trabaho na ito, sir. Alis, sir, ha? Ilukat ko ti shower. Tibukot yu ti umuna aradradak iti face towel, sir. Numaradradam ti bukot ko. Mabalin mo ti rumor dito iban niyo. Ayaban kanto, intol malpasa ko. Tita, mabayag pa'y kadiya sumangpat ni mami? Saan ko nga amo, dik? Depende ano pagawidon ti bus na adagos. Nasingpat nga tatibos na. Damagan tanto ni mami na sumangpot. Nagrigatan ti baldado. Anya, tita? Iso siguro ang nangala iti caregiver na At dapay gayam katulong na akadwa na iti mansyon na. Ay, tita, amom ka di ijay a mansyon? Malabsan numapan iti town. Ngam kanayon ang nakarikap ti gate. Naglawa ti hardin na. Ado pa iti masetas iti aglawlaw. Ay, wow! Dito'y ayan tayo. Basit laang ti dalan agturong dito'y. Boarding house manen ti adda iti asidag. Awan ti arubayan tayo dito'y. Taaga-abay dagiti babbalay. Dalan laang ti nagbabaetan ti babbalay. Nagmayat nga tati agay ayam iti hardin ti mansyon, tita. Nalpas kayan anagdigo, sir. Mapantayon iti therapy room. Masadutak. Awan mood ko nga ag-therapy. Saan arumbang akasadot yu dayta? Tapno agsubli ti sigod akasasaad yu. Agsublipay nga ta. Awan ti kas iti padasan, sir. Kaya tiyo ka di nakakulong kayo latan di ta dipilid at ugaw yu? Adda ka di amom, may papan iti panag-therapy. Uwan, sir. Amok matlaang ti ag-therapy. Mabitla nga. Idoron ko ti wheelchair yu. Tamapantayon iti therapy room. No kasta ko madagitiin mo na a therapist ko. Kwarta laeng samot ti inalmanan dagijay. Ayan ka din insan baldado. Awan mo ti Jay Library na. Amangan no adda ijaban niyo, sir. Adda kunang? Adda ka di manan caregiver na. Ayun, sir. Nabit pa eh. Piman mat abaldado. Ay, kung gayam. Pinirmaan na nga tanti bagbagak apirmaan na. Ay, saan ko nga mo, sir? Apay adinamag ko pailakan ka. Katawan mo't amom. Katulong ka laeng. Nakmanlangan kitaan. Ay, nagdakas mo daytan nga assistant ni sir. Almanan nan samot ti kinabak nang ni sir. Kaasimot ni sir. Baldado lang arudain. Kasinsin na pa'y mga ro. Hello? Asino da ka di? Siyak da ito'y, gayam. Ni Ami. Nagsukatak namin iti number. Oh, kumusta ka? Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mo Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nam? Wan gayam. Sige ha, awagan kan tumanan. Tada pa'y pasyente. O sige, Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaldado ni Charles gapu iti aksidente. Kaya't mat ni Ruben akasinsin na nga agawan ti negosyo na. Iti sabali abangir, nakita ni Gertrude ti flyers nga impaiwaras ni Charles nga kasapulan daytoy iti caregiver. Nag-apply nga rod daytoy kat naawat. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas a napauluhan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, si Kamot Gayam. Nabayag adi na kinawagan na. Itaman pa'y. In-search ko pa'y ngamin ti number mo, babaan iti FB account mo. Imbag taad da ijay ti mobile number mo. Talaga mat Imbag man, tainanusam asinapol, Gayam. Wana, amom, agkasapulan da ito ayan ko nga ospital iti nurse. Umay kan dito eh. Ha? Ospital ko nam? Wan Gayam. Sige ha. Awagan kan tumanan. Tadda pa'y pasyente. Sige, Gayam. Ay, mabiit lang ang Gayam. Saan mo pa nga ibabati cellphone mo? Oh, ada ka di pa ibagam? Kaya't kung nga ibagakan ka, nga addan trabaho. Anya nga ospital, Gayam. Tiyan mo katimanawan ti boss mo, doktor. May saak a caregiver, Gayam. Anya? Caregiver ko na? Saan ka diyan nasaysayaat no iti ospital ti pagtrabahwam? Saan ka amay sa a caregiver? Anya? Apay ka diyan naliday kayo, sir? Aday mawag itay ka ni Gertrude. Nangag ko, gaputan na ka loudspeaker. Imbaga ti kasarsarita na. Amay mayat ka no ospital ti pagtrabahuan na. Ngem ti caregiver. Pumanaw nga ta ti caregiver yaw, sir? Diyak mo. Ingatok pa iti sweldo na. Tapno saan na pumanaw. Sino nga taday ta nga imawag kenkwana? Gayem na siguro. Gayem mo tinangag ko nga inawag da. San pa'y kumaapumanaw, sir? Sapay na singpet mat ang mga sikaso kada kayo. Dahit ang rudket. Pilitan nakpay ngag therapy. No kasjay amasadutak. Pinirmaan ka din ni boss ti impapirmam? Saan pa'y nga rod? Masurunak iti day abaldado. Taadda pa'y kat kabarbaro manan a caregiver na. Adda ka di pa'y therapist na? Awan mo tinakita. Jela ang caregiver tinakita. Di daan mo asikatin ang papanaw iti sigod at therapist na. Ikagumaak manan a papanawon ti kabarbaro a caregiver na. Wala, tapno ma-stress. Kat ad-adda asaan nga agsubli iti sigod a kasasaad na. Day tati kaya tama pasama. Saan ka di? Masapul nga agbaligi ta iti panggapta. Nagbaligit aglangoy tanto iti pira. Mabalintan to ti manglawlaw iti lubong. Agawa am nga ruod ti mangipapirma iti ipapapirmam kin ni boss. Numabalin la ko mga igamak ti ima na. Sakon to ipapirma. Aramidak. Ne, pangipanam ka ni insan. Ijay samot therapy rom. Nakakidamat. Naiturog na matgaya mo iti wheelchair na, sir. Saan akayat ni sir ti ag-therapy? Hindi na kaya taawanan namnaman na nga agimbagpay. Isuasi ka. Saan natila raramidam? Sige nga rod, sir. Mapan kami pa ijayan ti library. Nasaysayat pa Tapno mapirmaan na dagiti papeles si Jay. Saan pa'y makapirma ti ima na, sir? Urayan tayo pa'y basit asumaya at ti panagko ti dagiti ima na. Saan to pirmaan ti ipapapirmayo? Tulungan man kit di. Tapno mapirmaan na dagiti papeles. Kunanamat nga adalan na kanupay, sakbay apirmaan na, sir. Anya? Sinalbag kit di. Panawan kayo manlangan.
Pimanaw ka din. Wan, sir. Lading itek, no naibagak adiyo kaya ti ag-therapy. Apay nga imbagam. May mayat no dida mo. Tapno dida namnamaan nga addan to improvement yo, sir. Mawatan ka. Agyaman at. Idi nakita ka sumungad. Naging kikidamak. Tapno di nakmanin pagpirmain. Iso nga imbagak asaan pa'y makapirma ti ima yo, sir. Ag-therapy kayon to. Tapno daras nga agsubli ti sigod a panaggunay ti bagiyo. Anya itateramiden ta. Ikagumaan nyo ti agkapot iti do atubo a pagkaputan, sir. Ken ikagumaan nyo nga iyaddang dagiti sa kayo. Tita, mapantaman ije trabaho ni Mami. Saan ang mabalin ang mapanta ijay? Ang mga nung pagungtandata ni Mami no mapanta ijay. Mabalin ka di, ang mapantalaang ije Ruarte Gate, tita. Nasipngat ngamin dito'y boarding house. Kanayon laan nakasilaw ti bumbilya. Iso anasip nga tanangato ngamin ti pasdak ti aglawlaw ti boarding house tayo. Rumwartaman mo, tita. Inta agpasyar. Uray ijela ang Ruarte Gate ti mansyon. Sigin tita. Sige man laangan. Nga mabita laang ijay. Agawid tamot laang, kalpasan ang makitam ti aglawlaw ti mansyon. Promise, tita. Makitak mutlaangan ti kunada a mansyon. Agpulis ka nga rodan, tamapantag pa share ijerwar ti mansyon. Sige, sir. Ikarigatan nyo nga iyaddang dagita sa kayo. Tatulungan kayo. Apay nga kasla makurkuryente dagiti sakak. Agsipod ta mabenbenat dagiti uratyo, sir. Masapula ka na yun nga aggunay. Tapno mayat ti panagandar ti dara kadagiti ururatyo. Gaputan na pingat ka. Masapul nga ikagumakmat. Kasta. Dayta ti kayat ko amangagan kada kayo, sir. Makatulong ti determinasyon tapno agbaliw ti kasasaadyo. Sika ti mang patpatib ka iti pakinakam ko. Madlaw ko ngamin nga abuswenda kayo dagiti kaopisinaan nyo, sir. Manipod dita. Kanayo nak nag-therapy. Tapno makapagnaakmat lang. Wan, sir. Ngam kidawak, adi da ko mapay maamuan ang maitultuloy ti therapy yo. May mayat sa nga agpaiso. Adida maamuan. Sino nga to di nag-text kanya, manang? Apay ka day. Kasla madanagan ka. Adda kami nag-text kanya. Kunana pumanaw ka di ta mansyon. Ay, sino nga to da ito eh? Kasta nga ta tinaramid da iti kalabas. Kadagiti naglabas a caregiver. Isopi manaw da. Iti anya ko maaga po apapanawon dak. Manang? Ada ka di girlfriend ni sir? Awan ti ammo. Makumikom ngamin iti negosyo na. Iso adi na siguro nasango tinagaram. Sino ti nag-text kanya? Pumanawak ka no? Hidanon ko daytoy kani sir. Masapul amaamuan na daytoy. Saan mo pa nga ibagbaga, manang? Ang mga no makapadakas iti kasasaad na. Akin cellphone iti inaramat mo anang text iti caregiver. Adda nabulod ko a cellphone. Kat isuti inaramat ko ang nag-text. Iti caregiver ni Insan Charles. Di dan tumaamuan asikat tinang text iti caregiver. Sa anak amanhal. Tapno sarkit din tibukod ko a cellphone. Di na ninamnama asikapay akasinsin na timang trader kan kuana. Masapul ti kinaalibtak. Tapno bumaknang kan lumatak. Day tati kayat ko kan. Nalaing iti kalukman. Siyak pa iti kunam. Nalaing da ito'y sweetheart mo. Mamati akon kan ka. Nga mas may mayat no maiganan tanti kwarta. Ay, di namat ngamin pirmaan ng dagiti papeles. Tapno mairwar ko kumanti kwarta. Ay, sinalbag kit di dahi abaldado.
Ngam sikat ti kaasidgan akabagyan na ditoy. Awan sa bali ang makasublat iti kinabak nang na, no di sika. No, adda mapasamak kan ko na. Mami, apay akasla na bannog ka. Anya ka diti inaramid yu iti bus mo. Tultulungak, tapno nga kapag na anak. Oh, nagsingsingpat ka kadimat laang dito eh. Mami. Ay, mami, nagpintas gayam ti hardin ti mansyon. Ha? Kasano nga amom? Pinilit ko ni Tita Ana. Napan kami nagpasyar iti ruwar ti gate. Apay anapan kayo ijay. Ha? Dakas ka di, mami. Kaya't kulaang matama kita ti hardin ako nam. Kanayon ngamin anasip ngat dito'y boarding house tayo. Numaindap ti silaw. Ala, saan kan nga agliday? Padasag to nga ipakada ka ni boss. Bareng kayat na nga itugot kan to ijay mansyon. Ha? At paiso, mami? Itugot nakto? Ngam ipakadak pa, ha? Saan kan tulaangan asumir sirip itinapintas a mansyon? No dikat, makaunag kanton. Sige, mami. Hurayak day taagundaway. Asino nga tadang tuk-tuk-tuk? Ay, siya kunti mangilukat, tita. Aguray ka. Urayam nga ulitin na. Wano umawag. Sakbay nga ilukatanta itiri daw. Wan, tita. Gertrude, gayam. Ni Ami daytoy. Ay, nininang ko nga ami, tita. Nabayag asaan nga imimay. Ay, inak ilukat tiri daw. Sige. Agmano ak, ninang. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Ay na, dakkel ka na. Ay, Awan ka di pa'y ni Mamim? ay, awan pa'y, ninang. Dandani siguro itan. Di mo ka diimbagakan kwa na nga umay ka ita, ninang. Talaga asaan ko nga imbaga. Tapno sorpresaak ni Mamim. Aday naramid ko dito a report. Manipulaan ta ti papeles. Tapno saan amadlaw ti inruar mo a kwarta. Uray madlaw nanto. Taawan maaramidan na. Baldado matlaan. Nga madut ang amuna nga abogado. Ang mga no idalan na iti black and white ako nada. Saan to ang mapasamak da ita? Di nan tumaduktalan. Ta saan mat ang makapanaw iji mansyon? Sa bagay, kasla nakakulong iti bukod na mansyon. Kat dumtang to ti panawan. At duwatan tong agyan iji mansyon. Imbag man, ta nakalagip ka nga imay dito'y dagusmi, gayam. Agyaman ka pa'y tainanusak ti imay. Kasano nga iji ibagbagak? Umay ka kadi iji pagpapaayak nga ospital? Ay na, kasanon nga iti trabaho gayam. Sayang mat. Sa maysa, asidagbasit dito'y boarding house mi. Adayo nga min iji ayan mo. Ang may saka a nurse. Saan kat a caregiver? Ngam na nga to ti sweldo, gayam. Namnamaam ka ding agbayag ka di tatrabahom ako na? Diya mo. Mabalin siguro. Di nakmat siguro sukatan ti boss ko. Nangato ti sweldom ako nam. Okay. Di ka matkit dipilitan nga umalis ijayan ko. Agyaman naklaangan gayam. Ngam ipasyar kan to ija mansyon no lakat kayat ti boss ko. Kita man dagiti adu a papeles a papapirmaan ni Ruben. Sir, no pinirmaan nyo daytoy adiyo binasa, dakkel agatad ti kwarta ti mairwar. Daytang rutkat. Isungan umay. Saan tangagpadlaw, anabasak anaimbag dagiti papeles. Di namat ket di mairwar dayta no awan pirmayo, sir.
Buklis at talaga day di akasinsin ko. Sana mabalin day toy. Iso nga agawaan nyo ti agpaimbag. Ama no inton agbalaw kayo kat adun ti nairwar na iti bangko. Ala, mapantay ti therapy room. Sige sir, taiduron ko ti wheelchair yung. Sige sir, ikapatyo man ang ti imayo iti pagkapkapatan kalpasan na, ikagumaan nyo nga iyaddang ti sakayo. Agbilang ka, tagidan ta. Ingatom dagiti sakak, tayaddang kumet. Sige, iti bilang atalo sir ingatok ti sakayo. Ag-step kayon tumatan. Sige. 1, 2, 3. Aday ta. Timanan may sa kayo, sir, ha? 1, 2, 3. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Tulungan kayo. Ada tao. Anyat aramiden nyo dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapang. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inyawis ni Ami ken ni Hertrod ti panagtrabaho na iti ospital. Ngam kayat na ti trabaho na kas caregiver. Iti sabali abangir, ikagkagumaan daruben ken mayla nga alaan ti kinabaknang ni Charles. Nadlaw ni Hertrod dayta plano da. Isu akayat na atulungan ni Charles. Iti may sangal daw a panagterapi ni Charles. Kalaat asimmangpet ni Ruben. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Baro nga agsapa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sir, agawaan nyo ti agtugaw iti tugaw nga ingkabil ko iti likodan nyo. Ada tao, tulungan kayo. Insan, anyat aramiden nyo dito'y. Dakas ka din da kami dito'y, sir. Umay na lakano kitaan ti therapy room. Kunak lagi dinupadpadasan yung ag-therapy. Awanan namnama minsan. Dayta wheelchair mon ti panak opisina. Wan nga ro dinsan. Awanin namnama ka talaga. Pirmaam kit din ti papapirmakan ka insan. Adang amin dakal a project tayo. Kat dakal agatad ti kasapulan. Di kaya gapura. I-review pa na imbag dagiti papapirmaan. Anya pa lang ti i-review minsan. Nagbayag kakid din ayang agpirma. Apay ka di nga agapura ka, insan. Saan nga ingkapilitan dayta a project? Akong kunam. Kunaklakid din o agter-therapy ti baldado. Uray ag-therapy. Awan namnaman na. Nabayagan ang aksidente. Dayta nga rod matiimbagakan kwa na itay. Kan, anya nga iti kunana. Kaslay na namungan na matiimbagak. Ngam ti ipapapirma ka. Di na kanupay pirmaan. Tapay ka numanan. Adi na pay lakayt apirmaan. Baldado nga agpaiso. Ngam saan a baldado ti utak na. Masirok nan samot ti panggap ko. Ngam siyak ti agbaligi. Saan kat nga iso? Rumbang lang. Isumit lang abaldadon. Dinan kasapulan ti negosyo. Tadinan maimanihar. Manang, kidawag ko ma. No adda ka maijay therapy room, siputan nyo no umunag ni Sir Ruben.
Apay ka day. Di kad nasaya at numamuan na. Rumpang adi na makita ang madama ti therapy ni boss. Amangan nga minupilitan da nga agpirma iti papeles, manang. Kasta ka de. Inton sumaruno, ipakaamok no kasjay nga umay. Wan manang, nang runat ako na ni boss, amakarik na iti kasla makuryente no kasdi ang madama ti therapy na. Barang positibo ti resulta ti amin. Ikagumanta nga rod at tulungan ti boss na. Santa nga ibagbaga ken ni Ruben nga adda posibilidad na nga umimbag. Wan manang, adda posibilidad na talaga nga umimbag no kanayon ti therapy na. Mariing dagiti urat na anakaturog. Kasta ka de. Sapay ko mga rod. Tamariing dagita nga urat. Tita, no isurot nak ni Mami ijay mansyon, umay ka kadimat. Saan ama balin, Dik? Ama nga no saan akaya tibos ni Manang ama pantayo amin ijay. Ay, apay kumangay. Kat no naglawa mat ijay, tita. Nakababain ngamin no mapantayo amin. Ay, apay kumangay, tita. Bak nang matibos ni Mami. Ngam, kasapulan na mat ni Mami. Tatangtangdanan na ni Mamim. Tasaan mat abasta mapanlatan ijay ni Mamim? Intalaan mat agpasyar ijay, tita. Saan mat nga rod apagpasyaran ti mansyon? Nudikat pagtaengan ti boss ni Mamim. Hello, gayam. Nakaawag ka mat? Wen gayam. Talaga ka di adisidido kan asaan mo akayat ti agtrabaho di ti ospital? Wan gayam. Kasapulan ni boss ti serbisyo. Maasyanak iti kasasaad na no panawa. Ay, sinayang mo tinapintas agon daway, friend. Sapay nagmayat di po eh. Imbag dito'y tasaan kami nga agin na dayo iti anak ko. Okay. Addakan ka dayta, gayam. Sapay ko mga rod, tanasaya at timasakbayan yung nga agina di ta mansyon. Agyaman nak gayam. Namnama at asapay kumamot takasta. Di ta ka di mansyon ti ayan mon? Wenno, iti pala ang boarding house yo. Dito'y pala ang boarding house. Ngam kadwak ti anak ko. Agrubrubwat ta isurot ko. Nasayaat nga rod no kasta. Nasayaat met no ipasyar mo ti anak mo ija mansyon. Wan gayam. Sige nga roda na, tamapan kamin. Bye! Wow, nagpintasan, Mami. Kasladyay makitkitak iti libro da ito'y hardin. Nagpintas. Wan anak. O ala, inta nga rodon iti unag. Agkita kayo ita iti boss ko. Ay, Mami, mabalin ka di nga umayak agay ayam dito'y inton madamdama. Wan, ngam saan ka nga agperdi iti sabong, wan? Wan, Mami, agtiliwak laang mat iti tuwa to, kinagbuyak iti adu ako libangbang. Ado nga agpaiso ti kulibangbang nga agtaytayab kadagiti nagduduma asabong ditoy. Un nga ron, Mami, ijay boarding tayo, awan sabong, tasiminto amin ti aglawlaw. O ala, intaro don anak. No adda ta ija unag, saan ka an naalikotak ijay ha? Tama nga no adda mabuong mo. Anya ngay dagiti mabuong ijay, Mami? Ado ti naka-display ijay nga agduduma a figurine. Good morning, Nana Silvia. Ay, good morning, Mat Baraw. Ay, dayta ka dit ibagbagam nga anak mo. Nagwapo nga ubeng. Wan manang, kayat na kano makita ti unag ti mansyon, iso nga insurot ko. Saan ka di mansyon ti balayaw, Baraw? Boarding house laeng, Nana. Nasipnget no awan silaw. Anya? Apay anasipnget ako ng Baraw? Adu ngamin ti babalay iti aglawlaw. Isu ama sa pulakanayon nga at dasilaw. Angam ditoy, naglawa,
nagpintas pa'y. Natarabit ti anak mo, Gertrude. Nakaayayat nga ubeng. Wan manang. Ano sa nyo lang ang asungsung batang dagiti sa ludsod na. Good morning, sir. Simurutak ka ni mamit. Ano tinagan mo? Siyak ni Dick, sir. Mabalin ka diya mapanak agpasyar ijay hardin? Wan barok. Napintas ka diti hardin? Wan, sir. Kayat yo, tasyak timangi durun niti wheelchair yo, tamapan tayo agpasyar ijay hardin. Anak, saan pa'y? Mapan pa ijaban nyo ni sir. Kalpasan na, mapan kami iti therapy room. Ay, kasta ka di, mami. Sorry sir. Awanan yaman na, barok. O sige, ingkan ijay hardin. Ay, thank you, sir. Inakon. Nalaing asumaw ti anak mo. Pasensya kayon iti anak ko, sir. Sir, saanan anadagsan nga ibagkat dagiti sa kayo? Wan nga rad. Medyo mayadang kon. Ngam kasla napipikal. Normal akasta. Ta saan pa'y unay ngamin ang naka-recover, sir? Sige, ikagumaan nyo, tadaaklaan dito'y amang tulong kada kayo. Agyaman ak unay kan ka, Gertrude. Pagrabangak da ito'y akas matangtangdanan, sir. Agyaman ak iti kinapudnom iti trabahom. Sinapataak amasapol nga aramid at ti pagrabangak akas nurse. Uray caregiver ak. Kasla, siyak matlaangan ti nurse mo, sir. Agyaman ak, tanasingpet ka a caregiver. Apayakas la naklat ka nakakita dito cellphone mo. Kitaan nyo. Basaan nyo ti text message. No di ka payla pumanaw di ta mansyon. At dadakas ama pasamak kun ka. Asino ti akin arami diti daytoy? Kan itian niya aga po. Awan mo't kabusor ko dito'y mansyon, manang. Aguray ka man? Nan, ipakitak man ka ni sir? Ay, saan manang? Amangan numaklaat ni sir. Masapul amaamuan ni sir daytoy. Kastoy lakit diti inaramid da itiim mo na akakadwami ditoy. Iso apim manaw da. Anya? Sir, kitain nyo ka diti text anaawat ni Gertrude. Kapamindwa da ito yan a text anaawat na, sir. Anya ka ni dayta? Basaan niyo, sir. Masiguradok akastoy matlang ti inaramid da kadagitiim mo na akakadwa tayo. Iso apim manaw da. Kita ak man nga rad. Asino nga tatyakin aramid, sir? Saan ang mabalin daytoy? Masapol nga agyan ni Gertrude dito yung mansyon. Pabantayak iti security guard. Mangala kayo iti security guard, sir? Wan manang. Awagak dagiti gagayim ko a pulis. Tapno maimbestigaran da ito yung mapaspasamak. Adda ka di planom a pumanaw dito yung mansyon, Gertrude. Adaak dito'y para iti anak ko. No pamanawak, kasanon ti anak ko, sir. Nalawa to yung mansyon. Agyan kayon iti anak mo dito'y. Ha? Maarami dyo dayta, sir? Tapno makasigurado ak, ngawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Mga lakmat lang iti security guard ngagbantay dito yung mansyon. Adakabsat ko akadwami iti boarding house mi, sir. Iso ti mga asikaso iti anak ko no umayak dito'y. Awan parikot. Agyan kayo amin dito'y. Naimimbag dito'y, ta saan kayo nga agabang pay. Sir? Awagak dagiti connection ko. No umay da dito'y. Kaduam ida, taing kayo alaen dagiti gargaretyo. Adda pulis akadwayo. Alaan ta amin agargarot tayo. Ta umalis tayon ije mansyon. Ha? Umayak mat iti mansyon, manang? Wan ading ko. Adalugan dita pangikargaan ta iti gamit tayo. Ayan ka dinidik, manang. Pinagbati kon ije mansyon. Agay ay ayam ije hardin.
Imbagman, takayat ti boss mo agyan tayo iti mansion na. Ilawlawag kuntukan ka ti makagapo. Ada makagapo? Ada siguro umapal iti kaada kiti mansyon. Binalaagan nak. Iso nga ijay tayo kanon, tapabantayan na tayo ni sir. Ni, nagsaya at matgayam ti boss mo. Manang. Ada ka di atap yung akin aramid iti daytoy, sir? Adda natapak. Ngam awan pa'y pamanagnak ko. Paimbistigarak tadamat cellphone number tinag-text. Sa bagay, nalakaitan ang matunton, ta nakaregister ang dagiti SIM ti user. Isungagyan kayon ditoy. Kabayatan ti imbestigasyon. Kung na siguro dahil dyan nag-text, adyak pa imbestigaran. May mayat nga agpaiso no agyan kayon ditoy. Tapno saan kayon nga agabang. Ken, saan kan akanayon nga umay kan agawed. Wan matkit di manang. Ngam, amangan no ad-addan amasuron dyan nag-text, no makita na adituya ko nga agigyan. Sigurado lakit ti amasuron. Di ad-addaan tayo asurunan. Saan lang nga iso tinalaing? Anya ti aramidan nyo, sir? Ibilin ko iti alak a security guard. Asaan nga agpastrak iti asino man. Nga uray aggapupay iti opisinak. Kunak man no napan kan iti mansyon. Api nga dakan. Oh, sinalbag kit ni. Di dakit din pinastrak dagiti guard. Oh, Guard? Kaano pa nga adda guard iti mansyon? saan ko na dinamag no kaano? Nakalak ti gate. At the guard ijay. Inyam amom ko maiti guard. Asika ti assistant kan kasinsin ti boss na. Idi palukatak ti gate. Imbaga nakit din. Ano awan kano appointment ko kani Baldado. Didak kano pastrakan. Iti anya aga po? Oh, day tangaron mati pagsigdaawak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Baro nga agsapang. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.